lifandi Drottinn, við þökkum fyrir þitt eilífa ljós sem skín við okkur þrátt fyrir skammdegi og myrkur. Við þökkum fyrir komu barnsins inn í þennan heim og komu allra barna. Þakka þér að með hverju nýju barni fæðist ný von inn í heiminn. Gefðu að við heyrum hvísl heilags anda og göngum í þínu ljósi. Amen. skildi alla heimsbyggðina. Þetta var fyrsta skrásetningin og var gerð þá Kýrenius var landstjóri á Sýrlandi. Fóru það allir til að láta skrásetja sig, hver til sinnar borgar. Þá fór og Jósef og Galíleu frá borginni Nasaret upp til Júdeu til borgar Davíðs sem heitir Betlehem, en hann var af ætt og kyni Davíðs að láta skrásetja sig ásamt Maríu heitkonu sinni sem var þunguð. En á meðan þau voru þar kom sá tími en hún skyldi verða léttari. Fæddi hún þá son sinn frumkýtinn, vafði hann reifum og lagði hann í jötu, að því eigi var rúm fyrir þau í gistihúsi. En í sömu byggð voru hirðar úti í haga og gættu nóttina hjarðar sinnar, og engill Drottins stóð hjá þeim og dýrð Drottins ljómaði í kringum þá. Þeir urðu mjög hræddir, en engillinn sagði við þá: Verið óhræddir, því sjá,
Ég boða yður mikinn fögnuð sem veitast mér öllum líðnum. Yður í dag frelsari fæddur sem Kristur drottinn í borg Davíðs. Og hafið þetta til mark. Þið munu finna ungbarn reifað og liggjandi í jötu. Og í sömu svipan var með englinum fjöldi himneska hersveita sem lofuðu Guð og sögðu: Dýrð sé Guði í upphæðum og friður á jörðu og velþóknun Guðs yfir mönnum. Þegar englarnir voru farnir frá þeim til himins, sögðu hirðarnir sín á milli: Förum beint til Betlehem að sjá það sem gerst hefur og drottinn hefur kunngjört okkur. Þeir fóru með skyndi og fundu Maríu og Jósef og ungbarnið sem lá í jötu. Þegar þeir sáu það, skýrðu þeir frá því þeim hafði verið sagt barn þetta. Og allir sem heyrðust undruðust að hirðarnir sögðu þeim. En María geymdi allt þetta í hjarta sér og hugleiddi það. Og hirðarnir snéru aftur og vegsumuðu Guð og lofuðu hann fyrir það sem þeir höfðu heyrt og séð, en allt var það eins og þeim hafði verið sagt. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall. Lof sé þér Kristur. Thank you.
Kæru vinir hér í kvöld og landsmenn nær og fjær, af því hér erum við á þessari stundu og líka í beinu streymi, gleðilega hátíð, gleðileg jól. Leið þín mjúkfætt lá í heiminn okkar, næstum hljóðlaust, þú varst aðeins augnablik, en skildir sporðin eftir í hjörtum okkar, litlir fætur marka djúp spor. Ég segi stundum við foreldra þegar þau standa á móti mér við skírnar laugina með unga barnið liggjandi í fangi þeirra í síða, hvíta, fallega skírnarkjólnum að með hverju barni sem fæðist inn í þennan heim fæðist ný von og augu foreldra spegla þakklæti, ást og þrána að barni komist til manns. Á þessu kvöldi erum við komin saman til að taka á móti barninu, leyfa kærleikanum að fæðast og minnum okkur á það að kynslóðir koma og kynslóðir fara. Á þessu kvöldi kemur vonin mjúkfætt inn í heiminn okkar í litla barnin í Betlehem, í litlum dreng sem fæðist og aðstæður með þeim hætti að það er ekki víst að barnið lifi og foreldrar óttast í raunum lífans mánuðum saman. Lífinu var ógnað með ósanngjörnum og flóknum aðstæðum. Við höfum heyrt það áður í mannkynssögunni og líka í samtímanum. Mér langar á þessu kvöldi, þar sem við bíðum eftir fæðingunni, að ávarpa þau öll sem hafa kviðið þessu kvöldi, vegna þess að vonin þeirra fékk að dvelja hjá þeim aðeins augnablik. Það er nefnilega þannig að litlir fætur marka djúp spor, jafnvel þó þau fæðist lífvana eða fá að hvíla eitt augnablik í faðmi foreldra áður en að síðasti andadrátturinn er tekinn og hljóðlausan hátt hverfa þau aftur úr þessum heimi. Mörg hver voru borin til skírnar á gjörgæslu og vökudeildum áður en allir þurftu að kveðja. Foreldra, systkini, ömmur og afar og frændfólk, engi getur sett sig í spor þessi nema sá sem hefur reynt. Þessi börn hafa kynslóð fram að kynslóð verið elsku, skilyrðis og takmarkalaust. En mörg hver hafa lifað hljóðlaust í hugum foreldra af því það var ekki skilningur á því hvað litli fætur marka djúp spor, en sem betur fer er það breytt. Ég gleymi því aldrei þegar föðuramma mín lést skyndilega á mínum aldri að til fóta í kistunni hennar lá lítil stúlka sem hafði dáið í fæðingu. Og ég gleymi því ekki hvað okkur þótti vænt þessa beiðni foreldrannar, en ég hef oft hugsað síðan að hún fór í ómerta gröf, aðeins merkt konunni sem fékk að lifa nánast heila mannsævi. Ég vildi óska að gröfin væri líka merkt þessari litlu stúlku. Ég veit ekki hvað ég hef talað við margt háaldra fólk sem á þessa sáru reynslu að missa barn á stundum fæðingar eða í frumbernsku eða foreldra þeirra og það var aldrei til umræðu eða rými til að syrgja. Oftast fæddist barn aftur og fékk jafnvel sama nafn og hitt sem kvaddi eins og það myndi græða sárin. En barnið sem fór lifði í hugskoti foreldra alveg þar til þau kvöddu sjálf þennan heim. Ásjóna hins aldna foreldris var ekki síður böðu tárum en þegar það var ungt. Fyrir utan allan manneskjurnar sem þráðu barn sem þau aldrei fengu af því að lífið er svo misgjöfult en þráin bjó í hjartanu allt til enda. En af hverju er ég að tala um þetta í kvöld? Þegar við lifum stund eftirvæntingarinnar og bíðum komu barnsins, að því ég hef komist að því að þetta kvöld er í huga barnanna stund eftirvæntingarinnar. Og það er eins og tíminn standi í stað og spenningurinn og gleðin er fölskvalaus. Ef við förum inn í okkar eigin barnshuga þá eigum við slíkar minningar. En í huga okkar sem eru nú orðin fullorðin er þetta kvöld, þessi stund
ekki hlaðin eftirvæntingu, heldur samlíðun og þakklæti. Skoðaðu hjarta þitt. Hversu oft hefur þú í dag hugsað til þeirra sem þú veist að hafa lifað áföll og sorg á þessu ári? Hversu oft hefur þú í dag hugsað til þeirra sem eru fjarri fólkinu sínu vegna þess að aðstæður eru flóknar og erfiðar? Og okkur finnst öllum erfitt að vita til þess að einhver sé einn eða ein á þessu kvöldi. Og ég gæti trúa því að það sé oftar en nokkurn annan dag á þessu ári sem við hugsum til meðbræðra okkar og systra. Og ég sannfærð það að það falla aldrei fleiri tár hlutfallslega á hvert mannsbarn í þessum heimi eins og á aðfangadag. Þetta dagurinn sem samkenndin fæðist svo sterkt í gegnum vonina af því að þér ekki sama. Lífið bæði búið að reyna þig og mýkja þig. Og þú veist að ekkert af því sem það átt sjálfsagt og alls ekki það sem það átt í fólkinu þínu. Þess vegna þetta ekki bara kvöld samúðar, heldur þakklætisins. Og veistu það skiptir þau sem áttu litla fætur, sem mörkuðu djúp spor máli, að finna samkenndina þína og vita að þér finnst ekki sjálfsagt að eiga fólkið þitt. Þau sem lifa við samliðun eiga svo miklu meiri möguleika að rísa upp á ný til að halda áfram. Því í ástinni, samstöðunni og vináttunni verður upprisan. Þau gleyma aldrei englavernd af holdi og blóði dal sorgarinnar. Og það svo fallegt að jólaguðspjalli með litla drengnum ilmar af samkennd og þakklæti fyrst og síðast. Strax í andir í gistihúsin sjáum við myndina af vertinum sem þótti svo erfitt að vísa parinu frá Nasaret frá og fékk þeim aðstöðu í gripahúsinu. Fjárhirarnir fylltust þakklæti og létu íbúa Betlehem vita að barnið væri fætt og það myndi gefa mannkyni nýja von. Vitringarnir horfðu á litlu fjölskylduna í þessum erfiðu aðstæðum með augum samúðar og sviku loforð sín við valdsmenn þessa heims til að barnið mætti lifa. Þetta meðal annars ástæðan fyrir því að við höldum áfram að segja helgisögnina frá Betlehem við börnin okkar til að auka samkennd, kærleika og þakklæti í mannshjörtunum. Ég veit ekkert betra í þessum heimi en að heyra rödd barnsins segja okkur jólaguðspjallið eins og við reynum hér í Vídalínskirkju á hverju aðfangadagskvöldi og takk elsku Rósa Kristín fyrir þinn yndislega flutningi kvöld og ég veit að þú kannt jólaguðspjallið utanar. Jesús var aðeins augnablik í þessum heimi en hann skildi spor sinn eftir í hjörtum okkar vegna þess að hann þráði að við yrðum aldrei vonlaus, aldrei ein. Hann þráði að við myndum alltaf rísa upp sama hversu sárt lífið gæti orðið. Og þess vegna sé hann fyrir mér á þessu kvöldi ekki aðeins sem litla berskjaldaða barnið í jötunni, heldur fullþroska frelsara, baðaður í ljósi upprisunar með öll þau börn í kringum sig sem ekki fengu að lifa í þessum heimi nema í hug og hjarta þeirra sem elska þau af lífsins sálarkröftum alla tíð. Dýr sé Guði, Föður, Syni og heilugum anda. Amen. Stjörnan blikar blíð
Við skulum eftir þennan stórkostlega lofsöng kyrra hugan og við sameinast í bæn. Miskunnsami Guð sem hefur gefið okkur athvarf í kirkju þinni á jörðu, við biðjum þig að varðveita okkur og styrkja í trúnni, svo að við í orði og verki vegsum þitt heilaga nafn. Og varðveita og blessa þjóðina á þessari jólahátíð og nýju ári, vaki yfir forsetanum, ríkisstjórninni, alþingi, dómstólum, veit öllum sem forystu og ábyrgð hafi í málum okkar visku og kærleik og lát ráðir og gjörðir verða þjóðinni til heilla samkvæmt þínum helga vilja. Á helgum jólum biðjum við þig fyrir þeim sem eru fjarri ástvinum hátíðina. Þeim sem sakna heimilis, ástvina og fjölskyldu. Látið finna að þú yfirgefur þau ekki. Minnstu sérstaklega þeirra sem sorgin sækir heim mitt í gleði jólana. Guð, láttu ekki jólagleði okkar verða sjálflæga og sjálfselska. Hjálpaðu okkur að tendra ljós þar sem þess þörf. Miskunnsami Guð, lát frið þinn og birtu gagntaka sérhverja sál. Englar þínir sungu frið á jörðu. Blessa þau sem nú eiga jól í skugga átaka og ógna, fordóma og kúgunar. Gef frið meðal þjóða. Leið alla menn á veg réttlætis og sáttargjörðar, minnstu þeirra sem í fjötrum og í fangelsi. Við biðjum fyrir þeim sem eru bundnir við skyldustörfi nótt, svo við getum tekið á móti helgri hátíð í öryggi og friði. Allar bænir felum við í þeirri bæn sem Drottinn hefur kennt og biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illum, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen.
sé þér nær.